Diphu rongsopi along kedo Karbi Service Station petrol pump, petrol alar lang kereng si kejor ajok hur chodu. Karbi akhei apharman kachesong ajok Karbi atum Bihari atum arideng pen areng ahu kesonang. Diphu rongsopi along kedo Karbi Service Station petrol pump, petrol alar lang kereng si kejor ajok hur chodu. ये खोला नहीं जाएगा। Aphong aphong kopi apotsi Karbi Service Station petrol pump along lapuson rat aphan kapahingno dakji asai kopi apotsi klem aretlo? एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन चार बार हो चुका है। Manghumeme, kedamtang setame aphong aphong lapuson ason ason labangso Karbi Service Station petrol pump along dolo. Mentune ke kerosene, mentune ke lang, lapusonsi ason ason kejor tap pen monit atum aphan kapalu asai loksi keklem. Last year ही हुआ ना यहाँ पे केरासिन का, केरासिन का मिलावट यहाँ पे लास्ट ईयर को हुआ था। This is not only the first time. ये फर्स्ट टाइम नहीं है ये। Lasi lapuson jongsi rat aphan chongthui chobai pen klembomjilang pulotangte Karbi Service Station petrol pump ke kedo apar mate avedetsi kemelo pusi rat atum ningjepon. Non lethot setame Thangthang tarik 15 arni auto kevek abangphu atum petrol alar lang kereng kelongrong ajok rat atum phurpaksi erset prungset aning kipung pen gari nangchebonai pinangji lapen petrol setame nanglar pinangji pusi hang tarampon. Pinangpo anke pini nelitum dak apor kita sa apor ang hajira anta nangpinangpo. Chingki dam lo nelitum. Chingki dam telang melihat kipu ke chebonai pi-etpo. Ahemphu do. Ahemphu do. আপোনাৰ পেট্ৰল পাম্পৰ পৰা পোৱা হয় না? হয় নে নহয়? Kheroni Charali along niphai 15 anerlo KSA lapen ASDC Youth Front atum dharna padodet pen Dongkamukam along dharna dodamlo. Lapen aphi puthot achahak atum Bokulia Diphu kachevoi thu ahut Kheroni Charali along bang 50, 60 abehari atum tovar tonpet pen Karbi akhei aphan areng ahu kapasodun. Bangso aphi inut aphan ke areng ahu kapaso ahir kangtangrak ajok Guwahati ansi refer nangkoklo. Lapen bang 60 atum ke Kheroni Model Hospital alongsi selang ponbomlo. Lapen bangphli aphan ke thekpon longlelang. Lasi lapuson khei apharman kachesong ajoine pen vi kibunang lake Hemprek ajoine. Lasi KAAC keja atum an lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang ano kangthong chekrongdet pen dojoi poma? Jongsi council pen ingsamri pulotangte nelitum khei apharman vi kibuchot kali, nepran setame chipidetji. Kachesong nelitum ington un-e lapen ingtonte chesongbomjilang pusi hang tarampon. Tum dukan monit kedo-an nangchon lapen nelitum aphan menang nangchok nangthenglo. Lasi Karbi Anglong arat setame lapuson ke langkrong nangne. Nelitum methang alongri along ke methang ajakong paklang vek nang. Lasi kelong vek angbong nelitum mane tengkheng amonit kedo-an aphan nep lap ingnang lap ing. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen imang lahelo. Pulote nelitum council athengno setame erset prungset pen chesong nangkoi. Laso ateng pulote pini nelitum ladak Karbi akhei aphan kachesong ajoine neli vi butangdetlo apot jongsi alanglitum labangso kachesong ardi pipe pulote nelitum neli vi setame chipi-ikdetji. অস্তিত্ব সংৰক্ষণ কৰা আমাৰ অধিকাৰ আছে ইয়াতে। আহক যোনে আহক, চাওক যোনে। Therak meme kangchang, ingring meme kangchang. Therak meme meme council kachari atum. CEM Tuliram Ronghang kachematha channel ladak ke. Council kachari atum therak meme meme ma. Itum Karbi aphan nangketheng nangkechok pini. Ne he mati ko mati lang nangketheng. Therak chero CEM Tuliram Ronghang nang. Non ajak te hospital pon-elo. Puji nanglitum ahok lo ladak kedophong Bihari aso la ba akhei do-an si nelitum aphan nangtengkhenglo.